sünnipäeva tähistamine on käinud ju juba peaaegu et nädal aega ja eile oli ka eriliselt suur ja tähtis kontsert. Sellest kontserdipaigast on plaanis täna meil ka mööda sõita. Aga vaatame, mis siis täna kavas on. Kõige hullem asi on see, et tegelikult on selline asi, et vahtkonna vahetus on hakanud juba tasapisi seal looma. Ja kuningas ise ilmub välja lossi juurde, nagu ta alati teeb oma sünnipäeval, aga see kui on see Stockholm ja tasub saarte peal ja saarestikus on ka päris palju saarilinna ees, kuskil 20 000 saart rohkemki on kokku loetud minema saadikute kätte, diplomaatide kätte, siis leidis ka Inglismaa, et miks mitte teha oma saadikule hoone siia vasakule poole, kui vaatate, siis näete valget Inglise saatkonna, Suurbritannia saatkonna hooned ehitatud spetsiaalselt siis selleks otstarbeks seal taimedesse kasvamas. See vasakul pool kena maja on projekteeritud tolleks tuntud arhitekti Ragnar Östbergi poolt. Ja see sama arhitekt Ragnar Östberg või Ragnar Östberg on tegelikult laevasaar, kus on olemas nüüdiskunstimuuseum ja selle sama laevasaare pealt, mis on tegelikult kohe nüüd vasakule armastatud park, kuninga aed. Paremale poole, kui vaatate seda lippudega hoonet, paistab see teile ära, see lippudega paremale, eks ole üleval kell otsas veel ka, see on tuntumaid kaubamajasid, NK, ehk siis Nuuliska kompanii, et pikalt öeldud. Aga paremalt poolt siis kõik jah, see roosa ilu veel ja veel. Seda tegelikult ilu näeb ainult kuskil paar nädalat kevadel, nii et võib öelda, et kuningas on sõindunud õigel ajal ja teie olete sattunud see. Siin on rõdu peale, ta välja tuleb 12.15 ja on planeeritud niimoodi siis nüüd ees, siin rikstagi ees see sild, mis paistab, et seal siis mängib muusika. Et ikka on, enne seda juba hakkab pihta puhkpilli orkestrit. Aga muide see suur valge maja seal telgimoodi peaaegu vasakul, see on tehtud Eurovisiooni puhuks. Väike saal siin, kus ooperi vaheaegadel kuningapere külalisi iga aegalt vastu võtab. Lihtrahvas muidugi saab siin käia küllaltki kopsaka hinna eest, aga on ka odavamaid pileteid. Ja teate, miks need politseautod siin on nimelt selle tõttu, et no siin kandis on see tähistamine ja pärast kuninglik kortees ma teile näitan mitte väga kaugelt hakkab kuninglik kortees liikuma peaaegu nad teiselt pool parlamendi. Kui te vaatate silla alla, te olete nii harjunud ja oma pead siin otsast ära kiirema peaaegu, et silla te näete, et väga ägedalt see vesi tuleb. Ja vaat Meelari järve ja mere kõrguse vahe kuskil 50 sentimeetrit. Nii et me varsti pärast äkki näeme isegi lüüsi ära ja kevadel kui on veemine koeg, siis saab näha, kui siin kohiseb, mis hirmus. Ja natukene edasi sealt paistavad sammastega maja, näete sealt sammastega maja kaugel. Vot selle juures see kortees läheb lahti siis kell 13. Põhi sissepääs siit kaudu, ümber Stockholm kui ehitab, ei saa kunagi valmis. Tegelikult siin omal ajal 30-aarseks Stockholmis saanud on nad siin üleüldse. See saal, ma usun, on kõige rohkem tuntuks saanud just selle järgi, et siin on see põhiline Stockholmi vaatud. Sinna paremale siis asub UNESCO kultuuripärandi nimekirjas olev metsakalmistu ja ta on väga vaatamisväärne paik oma sellel kujundatud maastiku arhitektuurilt seal, aga metsakalmistu eestlase jaoks on, teie vaatate areene, mina räägin, et metsakalmistu oluline koht seal eestlaste jaoks selles mõttes ka, et väga paljud meie kirjanikud, kes Rootsi sõjal üle tulid, on ju maetud sinna sellised nagu Maria Under, kus Artur Ratsoniga muidugi August Mälk on maetud sinna, ka Karl Ristikivi ja ka keelemees Johannes Aavik on leidnud viimse puhkepaiga endale just seal ja ka nüüd hiljuti ju surnud Käbilaretei maailmakuulus pianist ja ka kirjanik. Vasakult poolt näete siis veel kord ära selle Gloobeni, kui õnnestub, näete ehk seda kondolit liikumas ka. Näete, see vana veski toimib restaurarina ja siit kauduvad seda teed pidi saavad suuremad
laevad ka liikuda Meelari järve vahel, mis on meist vasakul, ja mere vahel, mis meist on paremal. Aga õige suured laevad lastakse läbi Söderi igatel toolega vasakule. Seal puude vahel, näete väiksed majakesed? Väiksed. Vaat, need on suvilad. Ma rääkisin teile ennem seal üleval, kui me oleme vaateplatvormil, et mälestusmärk Anna Lindhagenile. Vot see naiste rahvas 20. Sajandi alguses jõudis sellise mõtte peale, et võiksid olla väiksed aianduskrundid inimestele. Et ikka tore saada käsi mulda kevadel ja olla looduses keskel rohkem. Nii et selliseid tekis siia selle Lõunasaare äärde õige palju ja pikalt nad seal lähevad veel edasi. Kena plats vasakul ka oma purskaevuga, selle platsi ääres asub muidu üks hotell, mis kuulub abameestele, kus nad aegad ka siis kontserte korraldavad. Paremal siis jälle see kõlge kaljuäär ja ime ilus kant siin üleval kõndimiseks. Muide, Volbri õht on ju tulekul ja mida Rootsale siis teeb? Rootsale Volbri õhtul, 30. märtsi õhtul tavaliselt, süütab lõkked. Ja seda üle Rootsi maa, mitte nii nagu meil jaanipäeval, nemad 30. aprillil ja pärast seda suuremat siin üldse lõkked teha ei tohi. Ja tavaliselt tehakse lõke ka Rüütlite saare äärde ja see Rüütlite saar on siis selle sõrestikulise kiriku juures. Või kui kirik on selle saare peal, näete see valge laev selle ääres seisab, kunagine luksus laev Barbara Hattonile kuulunud. Ma sinna tehakse vee peale tavaliselt ka. Paremal pool näete nüüd selle silla ära mööda, mida mööda me tulime. Sellise ilusa konstruktsiooni. Väga ilusasti meid suunatakse siit muud kanti vaatama. Selle pärast, et mõni 100 meetrisid edasi ongi siis see raekoda, kuhu kuninga pere teel on. Ja nüüd me siis sõidame just sellest käsitööriste tänavast üle. Vaadake paremale, selle tänava lõpus ongi raekoda. Näete, sinna siis nad nüüd tulevad. Aga meie saime praegu politsiabiga võimaluse, politsiaga vattuline vaja paistab torniga. Ja see tegelikult kogu see, kui võtaks nüüd need tänavad üksneks vasakule, siis eks ole, mis nendest siin tänavadest ümbritsetud kvartal vasakul, ongi kõik politseikohtu käes. Vasakud käed kohtumaja suur ja uhke, ehitatud 20. sajandi alguses. Ühes korralikus linnas peab olema Kuninga tänav ja Kuninganna tänav. Nii et me vaatame nad üle. Ma tahtsin teile väga siin näidata ka ära seda kohta, kus Nobeli preemiad siis kätte on. Monopol kõrval ka tuntud kohe Jazzy Clubi Fashing ja siin paremal nurga sees Oskari teater, mis muusikale lavastab. Aga nüüd vaadake vasakule. Seal, kus see tänav on, vaadake vasakule. Näete kahe torniga hoonet? Paistab, eks ole? Paistab. See kahe torniga hoone on ametühingute keskliidu. Ja see tänav sai nimi kuninganna Kristiina järgi, Gustav Adolfi Tartu Ülikooli asutaja tütar, kes oranžimaja selle juures on koht, kus tehti attentaat kuni peaministrile 1986. Kuninga tornid vasakul, näete, paistavad need tornid seal tänava peal vasakul. Et lihtsalt tolleaegsed pilve rõhkud, kõrghooned 60 meetrit kõrged. Tuhutub hea lahendus, et meid lastakse maha nende roosade puude juures. Kas te sobiks teile? Eks ole, siis me oleme päris linna keskel. Ja sealt siis soovijatega hakkan minna astuma vanalinna suunas. Thank you.
these girly kisses.